Hercules! Napalabas, naglaban da lawa-lawa ken Hercules ket naabak ni lawa-lawa. Ket nagsublimot laeng iti espada ti Karkarmana. Mas daw met ni Mandra gapo iti nakita na a kinapigsa ni Hercules. Nakunana pa yen asaan agagangay a tao daytoy. Iti saan a nagbayag da Agila ken Hercules met tinaglaban. Iti daytamot lagun daway nagparang ni Engkantada diwan kini Mandra. Ket impagana anilang Hercules ti rumbeng amang tagikwa iti datdatlag nga espada. Nagpakawan met ni Mandra kini Engkantada diwan kapu kadagiti madingay nararamid na. Kabayatan na, madama pay laeng ngaglablaban da Hercules ken Agila. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapaulwan, ti espada. Dito'y drama tayo, Hercules! Dahito pa'y... Hercules! Lumaban ka, apo! Jak kabalan, Apong Herman. Patayin na kanday tang Agila! Jak matamaan, Apong. Di mo ibalo ko sa matay ka! Anyang arot ti aramidak. Awan ti serbeti panagparinto mang mo itay kanyak. Gapota sa anak amaasikan ka. Saan akong alumaban pa'y? Gaputa saan matadakas, ti panggap ko iti espada. Anya, nga oray patayan kan. Uwan, Agila. Uray patayin na kon. Nuday tati pagayatam. Di ka kabaalan alabanan. Anya, Nagtungpalak laang itibilin. Nga alaak ti espada. Tapno mausar ko kontra kadagiti dakas nga elemento. Hercules. Anya pa'y laang ti araramidem. Agila. Patayin na kon. Nuday tati pagayatam. Di ka kabaalan na patayan. Hercules. Kadagiti amin ang nakalaban kon. Sikatin ay dumduma. Gaputa saan nga agdiso dagiti danog ko ken ka. Kurang pa'y tipan nakabalin ko. Amang parmagken ka. Anya ka din tararamidam, Hercules! Apong! Jak kabaalan ni Agila. Iswa sumuko akon. Nusumuko ka! Matay tamatay! Apong! Agila, ay pangasem, tadi mo dangran ti apukok. Saan kami ada ka sa tattao? May kami dito, itapno alain mi ti espada. Agpagpakaasiak, Agila. Tilaing espada, ti gandat mi ti dayto a lugar. Ulitek nga ibaga, saan kami ada ka sa tattao? Pangasem, tadi mo patayen ti apokok. Apong, saan arumbang ngay masidag ka ni Agila? Mga nusika ti patayin na. Ha? Apay ang nagpukaw ka, Agila. Ay, Marik na ti panagpakaasiyo. Dayta ti pakaatiwak. ha? Ay, Anya, Agkapsot ti panakabalin ko. No makarik na ak iti asi akas iti naramidyaw. ay, Anya. Daytoy ti tandaanam, Hercules. Kada kami amin ngagbambantay iti espada. Siyak laang ti makarik na iti asi. ay. Anya. Napartuatak babaan ka dagiti pan nakabalin dagiti ari iti lubong tingkanta siya. Pinagtitipon da ti pan nakabalin mi iti may isang espada. Kat maaramat munto ti pan nakabalin ko. Ha? Anya.
Kastamat lati ibagbaga itay kanyak ni Lawalawa. Ay, apok, ay, jak maawatan ti pagsarsaritaan niyaw. Apong, dumngag kalatan. Ha? Babaan iti orasyon dagiti ari iti lobong tingkanta siya. Impanda kami iti espada day di prinsipe si Matar. Ha? Ha? Man nakabalin ti espada, gapo ka dagiti pan nakabalin mi nga upat. Ha? Sino pa dagiti kakadwayo, Agila? Da tigre. Uso kan Lawalawa. Ha? Ay, ay. Ha? Kablaawan ka, Hercules. Si kanto tibang tagikwa kada kami. Kat sapay lakuma, tagbaligi ka iti sumaruno apan nobok mo. Ha? Ay, Nagpukaw ni Agila, Apong. unyag paisaw, apok. Ay, kelata nagpukaw ni Agila, ah. Dat lagday to'y amapaspasamak. Uso. Nagsublin ni Agila iti espada. Kaya ta sa wenday ta, nga inatiw ni Hercules. Duadan kanilawalawa ang nagsubli iti espada. Datan ti sumaruno ang makalaban ni Hercules. Wan, tigre, siya kundi makilaban kenkwana. Lalaygem, gapo, tasana basta-basta ti makalaban mo. Wan, di kagdanag, tigre. Aramidek ti amin nakabalak, alumaban ken ni Hercules. Husto ning kantada diwan. Naglablabasak. Inaramat ko ti pan nakabalin ko nga agorasyon, tapno lang makarwar dagiti man nakigubat nga ayop. Iti unag ti espada. Tapno maarabat ko ida, kanagbalin ababaak. Ngamsaan ko basta maisubli ida iti unag ti espada. Nasken nga da makaatiw kadakwada iti laban. Tapno makasubli damat lang iti datdatlag nga espada. Talaga ni Hercules tinaipadto amang tagikwa iti espada. Dalaeng prinsipe si Matar, kandiwan tinakaigem iti datdatlag nga espada. No aramaten ti sabali, ket awan ti bilag na nga agpapan kanya. Adon tinaggandat amang alay ti espada. Ngam na pa ay dalaang iti panubo. Di ka kumaglemang. Amok nga da ka laang dita. Mariknag ti presensyam. Ibagakan ka. Saan kami akabusor? Tila ang espada ti masapol me. Hercules, asino ti kasarsarita, bapok? Adda mariknak akabusor, Apong. Nagpigsa ti presensya na. Anya? Ay, Nasursuro kon ti makarikna iti peligro, Apong. ha? Kabisado kon nga aramatan. Ay, delikado man nga roden, ah! Ay. Awan ti rumbang apagdanagan yo, Apong Herman. Pasutla daytoy iti panubok ko. Ay, apok, ay. Sakbay nga imay tayo iti daytoy a lugar. Binilin na ko ni Encantada diwan. Ay, Hercules. Uray anya ti mapaspasamak. Sa anak apaatiw iti panubok. Nasken amaala kon ti espada. Ay, apok. Isunalaeng. Taado dagiti jak maawatan, Apong. Dito'y lugar nga ayan tayo ita. Jak masigurado. Nulubong daytoy ti kinadatdatlag. Wano imahinasyon tayo laeng. Anya? Ay,
Dayta ti marikriknak, Apong Herman. Ha? Hay, Kunakon nga da kabusor. Umadayo ka, Apong Herman. Di tay ammo, noan niya ti aramiden dayta kabusor. ay, wen apok. Ay, mapana kita yan ni Satnipan. Agparang ka kunakmat. Di ka aglemang. Ha? May nga uso. Wan, may isa nga uso, Hercules. Ha? Ammo mong tinagan ko? Wan, gapo taitay da kapailaang nga ororayan. Anya? Urayan dak? No kasta? Kadwam ni tigre? Wan, Hercules. Siya ti may katlo ang makalaban mo. Uso? Binuyak, no kasano ka lumaban, Hercules. Agpadatalaang anapigsa. Anya? No anya ti addakan ka. Addamot kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Da kami nga upat. Adaan kami iti nagduduma apan nakabalin. Nilawalawa. Kas laki nalagda ti landok dagiti sapot na. Napartak ti garaw na. Kasta ngamin no agtaray. Oray anya pa'y ti aramidan nyo. Makamatan na kayo latta. Isumat lagayam. Akinamat na kami ide. Nagpartak lang arudon ti panagtaray ni Satnipan anwang ko. Nakamatan na kami pailaang. Wan, kat saan na mabambanog nila walawa. Dayta, tipan na kabalin na. Huh? Ni mo't agila, adaan mo't tinaydumdum apan na kabalin. Nasipot, kanawan ti asino man ang makadangran kan kuana. Gapo tamay sa laeng nga espiritu, dagiti ayop. Ha? Manang nga asi ni Agila. Di na kayat adangran dagiti makalaban na. Nga awan tigaway na. Uso? Dayta tipan nakabalinda. Idumanak kadakwada. Ha? May saak nga uso. Kayat asawan dayta. Napigsaak. Naidumduma ti kinapigsak. Anya? Kayat ko asubukan ti kinapigsam Hercules. Ha? Nagpukaw kamat, uso? Wan, Hercules. Mariknak tinapig sa presensyam. Uso, pumigpig sa ka. Ipakita kad ka. Ti pan nakabalin ko. Ha? Ada kuryente. Kan agap apoy ti entero abagim. Wan, Hercules. Daytoy ti pan nakabalin ko. Mariknak ti kinapigsam. Anya pa'y later aramidam. Ipakita mo't kanyak. Ti pan nakabalin mo. Anya ti aramidak. Diyak kabala na parwaran tinapig sa apan nakabalin ko. No sa anak ang makaungat. Kaya't asawon dayta. Adi mo pailaan mo nga aramatan ti pan nakabalin mo. Kastang agpaiso, uso. Daytoy nga rod ti parakan ka. Nagpigsa ti danog mo. Daytoy paya. Naidumduma ti panakabalin mo, uso. Nakapoy kagayam, Hercules. Daytoy Di nakmati, uso. Yad! Erwar mo ti pigsam, Hercules. Amok nga da iduldulin mo a kinapigsa. Daytoy pa. Yad!
Dimakal ti bagim, Hercules. Unuso! Makarik na ako niti kinapigsa! Saan nga umdas na kinapigsam kanya? Makitam! Mariknam kailaang tidanog ko kan ka, Hercules. Apay mariknak pailaang ti sakit ti danog mo. Apo, tanapigpig sa aklatangam sikat ka! Daytoy pay! Siyak ni Hercules! Imisik ti langam. Akas lakang isi ti may sa anuang, Hercules. Italaang makariknaak iti kastoy a kinapigsa. Panagkunak. Ad-adda pimig sa tipan nakabalin ko. Jaknam namaan. Akapalampay apapigsaon iti kastauna iti panakabalin mo. Dahito iti paragan kadya! Dahito ipadya! Napigsa ti danog mo. Agpapigsa ka mananuso! Imbaga kon kan ka. Noan niya ti addakan ka. Addamat kanya. Anya! At damanan na pimigsa ka! Wan, Hercules. Dahito yan. 100% akinapigsak. Anya! Dahito'y di parakan ka. Naiporwak. Gaboy ti panang danog ko kankwana. Surutek. Iti nakaiporwakan na. Inaramatan ni Uso ti 100% apan nakabalin na. Itala nga makita nga inaramat ni Uso ti 100% apan nakabalin na. May salaang ti kayatasawan da ita. Marik na ni Uso ti pan nakabalin nga dakin ni Hercules. Iso nga inunaanan. Sinurot ni Uso ti nakaipurwakan ni Hercules. Ngam saan abasta maparmak ni Hercules. Urayak la na ipaladaw. Gapo itinapig sa adanog mo, Uso. Talaga na idumduma ti panakabalin nga dakan ka, Hercules. Uray lanarga ay ti bantay anag diswam. Uray siyak. Mas daawak mat. Nuapay ang napigsaak ita. Marik na ti panakabalin nga dakan ka, Hercules. Panakabalin ti maysa ama ingal nga engkantada. Apay, Uso. Italaang analagip ko. Ada kagayam iti babaan ni engkantada diwan. Uso. Ti panakabalin amarikrik nakan ka. Kat panakabalin ti maingal nga engkantada. Anya? Iti lubong ti engkantasya. Anagapuan ni engkantada diwan. Kat maysa, kadagiti maibilang ataeng, dagiti man nakigubat nga engkantada. Maysa dita ni engkantada diwan. Anya? Ni engkantada diwan, ti kapigsaan kadagiti amin nga engkantada. Ngam imposible nga dakan kadayta akinapigsa, Hercules. Anya ti kayat mo asawan, Uso? Di mulaam mo. Nga usaran, ti panakabalin mo, Hercules. Anya? Nasken aparwaram day tapan nakabalin. Kayat ko makita. Anya? Kasano? Babaan, daytoy ngaramidakan ka!
Nasgan, apasakitan kay ti kastaunay, Hercules. Patayag tilakay, akadwam! Saan? Di mo iraman ni Apong ko alakay! Anak, ikayan na! Kat patayag ni Apong mo alakay! Hanya cara midem kanyak! Di nagtenglan! Patayan ka alakay! Awan tigaway mo kanya! Di mo aramidin day tauso! Datati aglaban! Di mo iraman ni Apong ko! Agpungtot ka iti oray la! Hercules! Ibatam ni Apong ko alakay! Di mo iraman iti panaglaban ta! Patayo! Kunday ti alakay! Dayta! Dayta apan nakabalin ti kayat ko makita ka! Hercules! Anya tinapasama kini Hercules. Gagayem, di uliway na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapolwan. Ti Espada! Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser. Kan iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DCWT 540 kenda ito'y istasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.